Aduh, kama lah paja banda, kalau panek tu ado mancari yo. Oh, lalok jauah. Woi! Wah, stop. Nah, aku urang ko, aku lah lalok sajo ari ko. Mato ngantuak lah dah. Iko lah panek mancari, ado nampak Wal dang. Manga tu? Inyo kicek ka pai mambali barang. Kicek sabanta, ko lah lamo ndak lo baliak-baliak doh. Inyo ka situ urang paruah tu dia. Situ mah ko. Ka situ tu ah, mambuang tadi ember salah tu tadi. Kalalok tadi. Arah ujuang tu. Yo, yo tadi mah. Marilah ko sini ko. Alah, makasih ah. Yo. Kalau kalalok siang ah. Banda jo. Paja banda ujar aku mah. Ujar aku kayu. Kalau paja banda ko lah saru den di. Lah balambin tu lah manda den. Paja banda paja ko mah. Den kok sobok paja ko cadiak dah. Aden rameh apo tu ko. Wah, kaladi tu paja tu nyo. Cadiak lah paja ko. Nah, den lambuik an ko. Wah! Kaladi! Wah! Kaladi, sanak, ah. Lah panek cari tadi, kalau salungkiang tu lah. Alai, baa kok takah tu bana lari manondoh-nondoh urang jadi urang macam baluik ko ah. Eh, kaladi dari tadi di manyuruah lah bali barang tu, ma barang tu nyo. Alah, pai ri ka kadai tu tadi. Aja mangicek lah, lah panek mancari-cari dari tadi ko ah. Iyo, kecek urang punyo kadai tu, barang tu ndak masuak kini doh, cek ah, kan cari lah, jadi panganaran samak lo tu mangko maleh ka bengke tu. Pitih tu ma, pitih tu. Pitih di rumah ado latakannyo. Ngalo den mambawa pitih macam baluik ko, geng. Urang mamilok nonda ko lah berang-berang ka den ko barang ndak doh tibo. Tu mah tantu ko sadang lah basa sanak ko ah. Ko dah bae. Ni muncuang ko. Mangar ko kaladi, labuik ko. Woi, kaladi, oi! Woi, kaladi, oi! Makan suaro situ dari sana. Ah, siapa tadi? Culang, Dek, culang, Dek. Paragaan, Dek, paragaan, Dek. Paragaan, Dek, paragaan kan, Dek, lu, ah. Iya. Ah, duduak lah, Bang. Iya. Iya. Ado nampak Awal? Manga tu? Inyo suruah tadi pai mancari mambali barang bengke tu kalua, keceknyo sabanta tadi sampai kini tu tunggu dio tibo ado, ado nampak ndai. Hei. Ma, eh? Tu baliak ijuang tu, ah. Ijuang ko di ma ko? Parah sinan arah dia. Habis. Ah, berarti masuk pai.